noche, además de presentar nuevas piezas de su recital Hispania, Verso y Madera, del cual van a comenzar a grabar el disco en los próximos meses, nos presentan El Siglo de Oro. Poemas de Lope de Vega, Quevedo, Góngora, San Juan de la Cruz y Santa Teresa de Jesús, con piezas musicales de Gaspar Sanz, Antonio de Santa Cruz y Santiago de Murcia, entre otros. Además de canciones populares del barroco latinoamericano que, una vez más, nos acerca un continente lejano y a la vez tan cercano en el intercambio cultural y social desde hace más de 5 siglos. Sin más, demos un caluroso aplauso para recibir a Hispania, Verso y Madera. Sevilla, hay un parque como el mío. Allí la altiva
ceguera cubren el valle collado. Allí el robusto nogal, allí el nópalo amarillo, allí el sombrillo moral crecen al pie del castillo. Y olmos de muña alameda que hasta el cielo se levantan, y en redes de plata y seda tengo pájaros que cantan. Yo te daré terciopelos y perfumes orientales, de Grecia te traeré velos y de Cachemira chales, y te daré blancas plumas para que adornes tu frente, más blanca que las espumas de nuestros mares de oriente. Y perlas para el cabello, y baños para el calor, y collares para el cuello, para los labios, amor. ¿Qué me valen tus riquezas? Respondióle la cristiana. Escuchóle en paz el moro, y manoseando su barba dijo, como quien medita en la mejilla una lágrima: si tus castillos mejores que nuestros jardines son, y son más bellas tus flores por ser tuyas el león, y tú diste tus amores a alguno de tus guerreros, Uri del Edén, no llores. Soy yo.
mi casa es ya mi casa. Dejadme subir al menos hasta las altas barandas. Dejadme subir, dejadme hasta las altas barandas. Barandales de la luna, por donde retumba el agua. Mil panderos de cristal herían. Verde, que te quiero, verde, verde viento, verdes flamas. Los dos compadres subieron, el largo viento dejaba en la boca un raro gusto de hiel, de menta y de albahaca. Compadre, ¿dónde está, dime, dónde está tu niña amarga? ¿Cuántas veces te esperó, cuántas veces te esperara? Cara fresca, negro pelo, en esta verde baranda. Sobre el rostro del aljibe se mecía la gitana, verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Un carámbano de luna la sostiene sobre el agua. La noche se puso íntima como una pequeña plaza. Guardias civiles borrachos en la puerta golpeaban. Verde, que te quiero verde, verde viento, verdes ramas, el barco sobre la mar. Y el caballo en la montaña. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse de sol y grana, volar bajo el cielo azul, temblar súbitamente y quebrarse. Quién sabe que en esta vida todo es cuestión de medida. Un poco más, algo menos. El que espera, desespera, dice la voz popular. ¡Qué verdad tan verdadera! La verdad es lo que es y sigue siendo verdad, aunque se piense al revés. Caminantes son tus huellas, el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. En preguntar lo que sabes, el tiempo no has de perder. Y en preguntas sin respuesta, ¿quién te podrá responder? Soñé que veía a Dios y que a Dios hablaba. Y soñé que Dios me oía. Después soñé que soñaba. No extrañéis, dulces amigos, que esté mi frente arrugada. Yo vivo en paz con los hombres y en guerra con mis entrañas. Poned sobre los campos un carbonero, un sabio y un poeta. Veréis cómo el poeta admira y calla, el sabio mira y piensa. El carbonero busca las moras o las setas. Llevadlos al teatro y solo el carbonero no bosteza. Quien prefiere lo vivo a lo pintado es el hombre que piensa, canta o sueña. El carbonero tiene llena de fantasías la cabeza. Pasar haciendo caminos. Caminos sobre la mar. Sueña el rey que es rey y vive con este engaño mandando, disponiendo y gobernando. Y este aplauso que recibe prestado en el viento escribe y en cenizas le convierte la muerte, desdicha fuerte. Que hay quien intente reinar viendo que ha de despertar en el sueño de la muerte. Sueña el rico en su riqueza que más cuidados le ofrece. Sueña el pobre que padece su miseria y su pobreza.
Sueña el que a medrar empieza, sueña el que afana y pretende, sueña el que agravia y ofende, y en el mundo, en conclusión, todos sueñan lo que son, aunque ninguno lo entiende. Y el mayor bien es pequeño, que toda la vida es sueño, y los sueños, sueños son. Esto es amor. Quien lo probó, lo
cerrar podrá mis ojos la postrera sombra que me llevara el blanco día, y podrá desatar esta alma mía, ora su afán ansioso lisonjera, mas no de otra parte en la ribera dejará la memoria en donde ardía. Nadar sabe mi llama el agua fría, y perder el respeto en ese vera. Alma quien todo un dios prisión ha sido, venas que mora tanto fuego andado, medulas que han gloriosamente ardido. Su cuerpo dejará, no su cuidado, serán ceniza, mas tendrá sentido, polvo serán, mas polvo enamorado. Fandanguito que del mar saliste sin hacer guerra, saliste sin hacer guerra, fandanguito que del mar, para que luego en la tierra encontrara un hogar, encontrara un hogar, para que luego en la tierra. Y a remar, a remar, a remar en el río, que aquel que no rema no gana navío. A remar, a remar en el agua, que aquel que no rema no gana piragua. Oh libertad preciosa, no comparada al oro, ni al bien mayor de la espaciosa tierra, más rica y más gozosa que el precioso tesoro que el mar del sur entre su nácar cierra. Con armas, sangre y guerra, conquistado en el mundo. Paz dulce, amor profundo, que el mar aparta y a tu bien nos llamas. En ti sola se anida. Oro, tesoro, paz, bien, gloria y vida. El fandanguito se canta cuando suena la pasión. Arrugado el corazón y anudada la garganta. Hasta la calma espanta en la tierra del empeño, y de un suspiro me adueño y lo gozo con encono. Cuando el fandanguito entono, siempre se me escapa un sueño. Cuando el fandanguito entono, siempre se me escapa un sueño. Y a la era, sé que es tan capaz y omnipotente, aunque es de noche. El corriente que de estas dos procede, sé que ninguna de ellas le precede, aunque es de noche. A que esta eterna fuente está escondida en este vivo pan por darnos vida, aunque es de noche. Aquí se está llamando a las criaturas, y de esta agua se hartan aunque oscuras, porque es de noche. Esta viva fuente que deseo, en este pan de vida yo la veo, aunque es de noche. Y se va a la mar de tarde y vuelve a la madrugada, y vuelve a la madrugada, dicen que la petenera. ¡Ay, soledad! Soledad de cerro en cerro, todos tienen sus amores y a mí que me muerda un perro. ¡Ay, soledad! Soledad de cerro en cerro, es una mujer bonita, es una mujer bonita, dicen que la petenera, que se va a la mar de tarde y vuelve a la mañanita, y vuelve a la mañanita, dicen que la petenera. ¡Ay, soledad! Soledad de aquel que vino a darle agua a su caballo que se murió en el camino. ¡Ay, soledad! Soledad de aquel que vino a darle agua a su caballo que se murió en el camino.
tobillo. Él es mi amante y mi amado, pues de puro enamorado anda contigo amarillo, que pues doblón o sencillo hace todo cuanto quiero. Poderoso caballero es don Dinero. Nace en las Indias honrado, donde el mundo le acompaña, viene a morir en España y es en Génova enterrado. Y pues quien le trae al lado es hermoso aunque sea fiero, poderoso caballero es don Dinero. Son sus padres principales y es de nobles descendiente, porque en las venas de Oriente todas las sangres son reales. Y pues es quien nace iguales al rico y al pordiosero, poderoso caballero es don Dinero. ¿A quién no le maravilla ver en su gloria sin tasa, que es lo más ruin de su casa, doña Blanca de Castilla? Mas pues que su fuerza humilla al cobarde y al guerrero, poderoso caballero es don Dinero. Es tanta su majestad, aunque con sus duelos hartos, que aun con estar hecho cuartos no pierde su calidad. Pero pues da autoridad al cañán y al jornalero, poderoso caballero es don Dinero. Más valen en cualquier tierra, mirad si es harto sagaz, sus escudos en la paz que roderas en la guerra. Pues al natural destierra y hace propio al forastero, poderoso caballero, estos de nobles ansias señores, supuesto que es noche buena para cantar y bailar al uso de nuestra tierra, al uso de nuestra tierra. Cuando el silencio tenía todas las cosas del suelo y coronada del hielo reinaba la noche fría, en medio de la monarquía que tenía tan cruel, caído se le ha un clavel hoy a la aurora del seno. ¡Qué glorioso que está el heno! ¿Por qué ha caído sobre él? Denos licencia, señores, denos licencia, señores, supuesto que es noche buena para cantar y bailar al uso de nuestra tierra, al uso de nuestra tierra. Quilla ya, quilla ya, quilla ya, quilla ya, quilla ya, quilla ya. De un solo clavel ceñida, la Virgen Aurora Bella al mundo se lo dio y ella quedó palante explorida. Caída, solo fue el héroe fiel. Caído se le ha un clavel hoy a la aurora del seno. ¡Qué glorioso que está el heno! ¿Por qué ha caído sobre él? Denos licencia, señores, denos licencia, señores, supuesto que es noche buena para cantar y bailar al uso de nuestra tierra, al uso de nuestra tierra. De tantas nieves, de ver en sus brazos leves este rosicler divino, para su lecho fue dino, oro para su dosel. Caído se le ha un clavel hoy a la aurora del seno. ¡Qué glorioso que está el heno! ¿Por qué ha caído sobre él? Denos licencia, señores, denos licencia, señores, supuesto que es noche buena para cantar y ser no.